Helo, fy enw i ydy Sioned Quirk a dwi'n ddaietegydd ac o'n i eisiau deitha chi am y bwyd môr anhygoel sydd ar gael yma yng Nghymru ac am ymgyrch Porth i'r Plat y gallwch chi ddilyn ar y cyfryngau cymdeithasol. Da ni mor ffodus yng Nghymru i gael ein hamgylchu gan arfordiroedd hardd sy'n darparu bwyd môr anhygoel i ni. Mae gennym ni amrywiaeth o fwyd môr ar garreg ein drws fel macrell, dreinog y môr, cimwch, cregyn gleision, cranc a cranc heglog. Nid yn unig mae'r bwydydd ma'n flasus, ond maen nhw hefyd yn feithlon. Mae bwyd môr yn llawn o faeth y mae rhai pobl yn brin ohono. Un o'r prif feitholion y mae bwyd môr yn ei ddarparu yw asidau brasterog omega-3, omega-3 fatty acids. Dwi'n meddwl bod llawer o bobl wedi clywed am omega-3, ond maen nhw wedi cael cymaint o sylw yn y cyfryngau mae pobl chydig yn ansicr am effeithiau. Felly, gadewch i mi ddeud chydig wrthoch chi am omega-3. Mae yna wahanol ffurfiau o omega-3, rhai sydd ddim yn gallu cael eu gwneud gan y corff, felly mae rhaid iddyn nhw cael eu bwyta, ac eraill sy'n cael eu gwneud wrth ddefnyddio y rhai da ni wedi fita, felly mae'n hanfodol y bod ni'n bwyta bwydydd sy'n cynnwys omega-3. Mae gan omega-3 nifer o fuddion iechyd pawerus i'r corff ac i'r ymennydd, fel amddiffyn y galon a pibella gwaed rhag afiechyd, amddiffyn a cynnal cof da, atal a thrin ffryder ac iselder, gwella iechyd y llygad a cefnogi datblygiaeth iach babi. Yn ogystal â omega-3, mae pysgod a physgod cregyn yn ffynonella da o lawer o fitaminau a mwynau fel iodine, seleniwm, calsiwm, fitamin A fitamin D. Bydd arall yw bod bwyd môr yn cael ei ystyried fel bwyd caloria isel o gymharu â bwydydd protein eraill fel cig, sydd yn newyddion gret os da ni'n ceisio colli pwysau. Hefyd mae bwyd môr yn cynnwys protein o ansawdd uchel sydd yn cynnwys yr holl asidau amino hanfodol yda ni angen ar gyfer ein iechyd, gan ei wneud o'n ffynhonnell brotein cyflawn. Mae o hefyd yn cael ei ystyried yn isel mewn braster a braster dirlawn, sef saturated fat, sydd yn newyddion gret i'r galon. Mae gan rhan fwyaf o fwydydd môr llai o fraster na bwydydd eraill protein, a mae'r rhan fwyaf o'r fathau o bysgod a physgod cregyn yn cynnwys llai na 5% o fraster. Mae hyd yn oed y pysgod o lewog gyda braster sy'n weddol isel i gymharu â bwydydd protein eraill. Felly, y negas yw i ddefnyddio ein bwyd môr rhyfeddol o ffynonellau lleol, nid yn unig maen nhw'n versatile a blasus, ond hefyd yn llawn maeth. Ydych chi eisiau gwybod mwy? Dilynwch at Porth i'r Plat ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae gennym nhw fap o lle fedrwch chi brynu bwyd môr yng Nghymru a gwybodaeth gwych am fwyd môr. Cerwch chi gael golwg.